Dímelo, corillo, que es lo que hay. Bienvenidos a otro video de la familia La Torre y un video no muy común en nuestro canal, ¿verdad? Porque hace tiempo nos hacíamos como que... Hace tiempo no hacemos un video de cocina. Familia, hoy vamos a estar haciendo el sordo, ciego y mudo Cooking Challenge. Lo que significa que vamos a cocinar con la boca tapada, con los oídos tapados y con los ojos tapados. Cada uno va a tener algo que no va a poder hacer. Por ejemplo, ver, escuchar o mirar. Y vamos a ver cómo podemos decir las instrucciones y cómo podemos seguirlo al paso de la letra para que esto salga bien. Exactamente, corillo. Así que vamos a empezar. Ya mamá hizo como un bucket donde cada uno va a escoger un papelito y vamos a sacar qué es lo que nos toca. Si nos toca estar ciego, si nos toca estar mudo o si nos toca estar sordo. Así que vamos a empezar a sacar los papelitos. Bella es la primera. Cierra los ojitos y mete la mano. 3, 2, 1. Ahora puedes coger un papelito. Ok, vamos a ver qué le tocó. Vamos a ver qué le tocó. ¡Mudo! Tape en la boca. A Bella le tocó taparse la boca, así que desde ese momento que ella se ponga el tape no va a decir ni una sola palabra. ¿Qué pasó? Hay que taparte la boca a ti también. Dale, Amanda. Me toca a mí, corillo. Ok. ¿Qué te tocó, Amanda? Ciego. Ok. Le tocó ciega, así que Amanda va a tener los ojos vendados y Bella va a tener la boca cerrada. Le toca a Jacob, familia. Dale, decorado todo. Sin escuchar. Así que familia, ya tenemos ciego, sordo y mudo. Vamos a ver qué me sale. Dale, papá, tú puedes. Yo confío en ti. Dale, ¿Tú confías en mí? Vamos a ver lo que comiste. entre de una. ¡Ciego! Ahora le toca a mamá, vamos a ver. Dale, al revés. ¡Mudo! Así que tenemos dos ciegos, dos mudos y uno que no va a escuchar. Eso Pero, así. antes que nada, ¿qué tenemos que hacer? Guachi, guachi. Guachi. Ok, Guachi. yo iba a coger suscríbete. Dale. Bueno, también, familia, si no se han suscrito a nuestro canal, ¿qué tienen que hacer? Suscríbete. Dale like. Dale un share. Dale un big thumbs up y un big Like. Bueno, ok, ahora sí. Mamá dijo que es lo primero que tenemos que hacer. washi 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 washi. Guachi, guachi. Washi, washi. Washi, washi. Washi, washi. Familia, hoy vamos a estar haciendo un bizcocho homemade, no de cajita, no de esos que venden en el supermercado, sino que lo vamos a hacer desde cero. Así que como a mí me tocó ser muda, hay un problema bien grande porque yo soy la única que sé las instrucciones. Bueno, familia, mis últimas palabras antes de que sea muda. De ahora en adelante no habla. ¿Estás ready, Bella? ¿Quieres decir algo? Ya. Ok, voy con el sordo. Vamos a poner música. Ok, ya. ¿Cuánto es 2 más 2? Perfecto, está haciendo efecto. Ahora vamos con la segunda ciega. De ahora en adelante no ve nada. Y la buena noticia de esto es que yo voy a estar viendo todo desde allá atrás. Yo no voy a ser ni ciego, ni mudo, ni nada. Ok, familia, vamos a empezar con esto. A Stephanie le agregamos unos audífonos también, aparte de que es muda, es sorda. Con ella me gané la lotería, porque así, esto lo que va a quedar, en vez de un bizcocho, va a ser un waffle. ¡Mantequilla! ¿Mantequilla? Sí. Ajá. ¿Pero cuánto de mantequilla? ¿Cuánto? Más. ¿Tengo que echar más? No. Más. No, dame la mantequilla, Vela. Ajá. Más mantequilla, más. Échala, mamá, échala. Voy a buscar un papel. ¿Más mantequilla? No. Ok, ahora, ¿qué hay que hacer? ¿Qué hay que hacer? Baterlo. Espérate.
Va bien. Ya. Vela. ¿Qué hace mamá? Ay, pero tú no puedes hablar. Ya. ¿Qué tú haces? Hay que echarle otra cosa más. Pregúntale a la mamá si hay que echarle otra cosa más. Más, hay que echarle otra cosa más. ¿Qué dijo? No. Okay. Mira, esto, ¿cuánto tiempo? ¿Lo apago? Atrás. Prendo. Sí. Gracias, Pela. Ahí volvimos a encender la batidora. En realidad no sé cómo está quedando, pero está quedando bien porque yo no estoy viendo cómo está batiendo. Ya. Ok, ¿y ahora qué hay que hacer? ¿Qué hay que hacer? 3. Lo empujo. Vela, ayúdame, mamá. Así, empújalo para abajo. Por todo el borde, ¿ok? ¿Qué más? Tru. Que lo prenda. De nuevo. Hasta 10. Duro. Ok, Vela, ¿estás ready, mamá? Ya, pero que no va a bater la mantequilla, se va a desaparecer. Ya lo apago. Ahora, ¿qué hay que hacer? Huevo. ¿Cuánto? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok, 6 huevos. ¿La clara o el huevo completo? Si el huevo completo, la clara o la yema. Completo. ¿Cuánto hay, Vela? ¿Cuánto? 3, 4. ¿Dónde hay más huevos? Vela, ¿cuántos llevamos? Ya. Ok. Prendo. Vela, ponme la mano en el hoyo. O sea, en el hoyo no, en la olla. Mira, okay, vamos empujando todo para abajo. Dale, sigue, empújalo todo alrededor. Espérate. Azúcar. ¿Qué? Hola. Una taza. Pero que usted... Ya. ¿Qué pasó? Hay que echarle más. Rayo, espérate, no hay que recoger eso. ¿Qué hago? No te estoy viendo. Ustedes no están ciegas, pueden ayudar. Fue peor. Lo tiro. ¿Cómo va esto? Es una taza. ¿Qué más? A esto hay que echarle vainilla. Vainilla, dale, dámelo. O almendra. ¿Cómo se está viendo, Vela? ¿Cómo se está viendo? Ah, pero ya tú hablas. Ya. ¿Qué hago? No. Harina. Dale. ¿Cuánto es? 1. Una taza. ¿Qué? Lo prendo. ¿Qué pasó?
Pero es que ustedes no me están diciendo, pues pónganlo ustedes. Prendo. ¿Ya? Más duro. Abuelo. A toda marcha, las máquinas trabajando las 24 horas. ¿Ya? ¿Lo vamos a sacar? Esto está como cemento, mira. Dame la espátula, ¿verdad? No baja nada. Para hacerlo así. Ok, Corillo, vamos a hacer un paréntesis aquí. Yo, mamá y Vela hicimos el postre y ahora Jacob y Amanda van a hacer la cena. Pero obviamente vamos a estar con ellos aquí apoyándolos en lo que ellos necesiten. Pero ahora les toca a ellos, pues ellos son más grandes y voy a dejar que hagan el mayor trabajo posible. Pero obviamente yo voy a estar ciego, Amanda también, mamá muda y Jacob sordo. Así que empiece la receta de la cena. Let's go. Vamos a empezar que tengo hambre, mi gente. Vamos a ver cómo va a quedar esto, que es lo que estamos haciendo pizza, ¿verdad? A masajear la masa, vamos. ¿Cómo está quedando eso? ¿Bien estiradito? Bueno, yo no sé, me imagino que sí. Esto hay que echar la harina. Esto hay que echar la harina. Jacob, a ese hay que echar la harina. Espérate, Jacob, busca la harina. Jacob, busca la harina. Harina, hay que echar la harina. Hay que echar la harina. No está entendiendo, está bien, está perfecto esto. Tienes que masajearla. Poquito. Yo quiero harina. Okay, Papi, familia. no sé lo que estoy haciendo. Estoy haciendo unos trucos. Pero la pizza no es de truco. Ustedes van a ver cómo va esto va a quedar, ¿verdad? La salsa. Mira cómo está quedando esto, familia. ¡Ea! Ay, Dios mío. Vamos, sígueme, amigo. Mira esto, mira esto, mira esto. Ay, yo no sé lo que estoy haciendo. ¡Ah! Diantre, pero siento que esto me está quedando bello. Papi, se ve como una tortilla. Ustedes no saben quién es el máster aquí en la cocina. Mamá, ¿cuánto aprieto? Ay. Mamá, no sé qué está diciendo. Miren esta masa. Miren esto, miren esto. Familia, miren esta masa, miren. No puedo. ¿Vieron? Sí. Familia, miren. Pum, pum. Ahora se supone. Bueno, vamos a chequear si está rota. Bueno, Si yo estoy listo para comerme esta belleza. No está rota, no está rota. Ok, ahora que está toda estiradita, le voy a meter su dame queso, pizza. la salsita. Ay, se me rompió, qué porquería. Ma, ¿cómo está quedando? ¿Se ve fea? Espérate. No puedo echar. Si le quiero dar una vuelta. Y adiache, papi, pero tú nunca me dijiste eso. Mamá, ya. Mamá, ya no quiero ser ciega, mamá. ¡Ay! Perdón. ¡Au! Acho, papá, yo soy un experto. Yo no entiendo. Yo siento que estoy No, haciendo yo lo puedo pastelillo. hacer. Un pastelillo de pizza estoy haciendo. Papi, la nena ya está poniéndole tomato sauce y tú y yo estamos haciendo una belleza. ¡Ah, de verdad! ¡Claro! Yo no quiero hacer una pizza como todos ustedes la están haciendo. Yo quiero hacer un flatbread. Porque no me sale la redonda. No. Ya entre madres, no sé cómo quedó. Ya, ¿dónde la pongo? ¿Dónde la pongo el flatbread?
¡Ey, ey, ey! Mi pizza. Dame, yo lo voy a tirar así, dale, dame cosas. ¿Puedo ayudar? Pichita. Pichita. Con mucho quesito. ¿Dónde? ¿Qué? ¿Esta no es mi pizza? Me voy. Y el último, Jacob el sordo. Y el último, Jacob el que no puede escuchar. Vamos a ponerlo tomato sauce. De bien. Ahora vamos con el queso. Pepperoni. Boom, boom. Y finishing touch. ¡Qué duro! Familia, vamos a abrir el horno porque hay humo en la casa y no sabemos por qué, así ¿Qué que hay aquí en el horno? Está la pizza y está el bizcocho. algo pasó y vamos a ver qué fue. 3, 2, 1. Oh my god. Ese bizcocho lo hiciste tú. ¿Quién lo puso en el horno? Yo, pero lo hiciste tú. La mezcla quedó brutal. Yo la puse en el horno. Huele bien. Huele bien. Y miren la pizza. Mira, mira. ¿Tú crees que el bizcocho salió bien? No sé. Todo es como tú lo quieras ver. Si tú quisieras un bizcocho Mira esto. en forma de una cascada, eso está perfecto. Exacto, tenemos un bizcocho en forma de waterfall. Familia, yo creo que Vamos a probar el bizcocho. Esto que está pasando en la casa, que esté toda llena de humo, es culpa tuya. ¿qué? Es culpa tuya. ¿Por qué? Hasta no está llorando de preocupación. Bueno, familia, descubrí en el bizcocho cascada fue más malo lo que se vio a cómo quedó. Porque en realidad se hizo el bizcocho. La prueba del cuchillo. Vamos a probarlo, mira. El Está- bizcocho está hecho. Obviamente hicimos bizcocho, hicimos mierda de cabra. Pero yo quiero probarlo. Voy a probarlo. rico, ya lo probé. ¡Oh my god! Está bueno. Está bueno. Ok, los nenes tienen hambre y quieren comerse su pizza. Ok, Amanda, ahí está la tuya. Ahora quiero que la prueben a la misma vez. 1, 2, 3. Bueno, sean honestos, ¿no? Si no son honestos, se van a mentir ustedes mismos. Ustedes lo hicieron. Ay, rica. Amanda. ¿Está buena? Perfecto, yo creo que cuando sea grande yo voy a ser un chef. ¡A rayos! Así que devórenla. Familia, no vieron a Bella aquí porque lamentablemente Bella se durmió. Bella cuando le da sueño no le importa lo que estemos haciendo, lo que estemos grabando, si estamos comiendo, si no, ella se va a dormir. Así que ella ya se fue a dormir, pero su pizza se la vamos a guardar para mañana. Así que estamos esperando que regrese mamá, que está durmiendo a Noah, y seguimos con esto. Let's go. The next day. Bueno, gorillo, buen día. Hoy es otro día. Hoy se supone que probáramos el bizcocho porque ayer pues se durmieron las nenas y todo eso y no nos dio tiempo a probarlo. Y ya ustedes vieron cómo había quedado, pero quiero que sepan que nosotros lo arreglamos. Se arregló el bizcocho, pero pasó un incidente. Nadie sabe esto. Solamente ustedes y yo, porque yo fui el primero que me levanté y vi lo que pasó. Déjame ver cómo digo esto. Familia, los perros se comieron el bizcocho. Me levanté, lo había dejado en esta bandeja y no hay bizcocho. Dejé la bandeja en el tope de la cocina, aquí mismo. Miren, ahí, y obviamente los perros brincan y cogen todo lo que haya. O sea, yo no sé cómo yo no pensé en esto, familia. Después de todo el trabajo que pasamos haciendo este bizcocho y los perros se nos comen el bizcocho sin nosotros probarlo aún. Fue horrible, corillo. Pero les dije que yo me levanté primero que todo el mundo temprano para verificar que todo estuviera bien y me encuentro con esto. Gracias a Dios que yo me levanté temprano porque cuando vi esto, adivinen lo que yo hice. Familia, me puse rápido a hacer otro bizcocho. Hice otro bizcocho para tenerlo todo ready y que Stephanie no se diera cuenta. Pero también pasó otra cosa con el bizcocho que hice. Yo quiero que ustedes vean el bizcocho que volví a hacer. Miren esto. Miren esto, familia.
Miren el bizcocho. O sea, el primero nos lo comieron los perros. Hago el segundo para que nadie se dé cuenta y pasa esto. Familia, literal, esto es un bloque, esto es un carbón puro. Al que yo le tire con esto, familia, mínimo le va a hacer un chichón. Obligado. Yo no sé qué voy a hacer ahora. Porque se supone que probáramos el bizcocho. Entonces, uno está en la barriga de Summer y Winter y el otro parece un carbón. No sé qué voy a hacer. Es más, ¿saben qué? Sí, sé lo que voy a hacer. Voy a coger este bizcocho, lo voy a frostear como quiera y le voy a hacer una broma a Stephanie como para que lo pique y lo pruebe. Así que eso es lo que voy a hacer. Bueno, hay que sacarle algo positivo a todo lo que pasó. Y después que se lo dé, que le haga la broma y todo eso, pues obviamente le voy a decir que los perros se comieron el bizcocho, que traté de hacer uno hoy por la mañana y quedó así. Así que nada, familia, vamos a esto porque no tenemos mucho tiempo. Let's go. Bueno, corillo, así quedó el bizcocho. Voy a ver qué está haciendo Stephanie ahora para llamarla y decirle que venga a probar el bizcocho que hicimos. Así que vamos a ver su reacción. Justamente te iba a buscar. ¿Qué pasó? Ven acá. Como tu camisa. Llegó la hora de la verdad. Vamos a probar el bizcocho que hicimos ayer. Let's go. Siéntate Bueno. ahí, siéntate ahí, siéntate ahí. Yo probé un cantito y estaba riquísimo, pero le faltaba un toque que era el frosting y el El sirope. syrup y el syrup. Pero aquí ya lo frosteé. Ya está todo listo, bello. Quiero que lo pruebe y me dé tu review. Acuérdate que esto lo hicimos a ciegas. Ok, ¿cómo lo pico? ¿Lo pico Como así? tú quieras, mi amor. Un pedazo grande porque te lo tienes que comer. Tienes que probarlo Bueno, completo. pues yo no soy muy dulcera. O sea, yo voy a picar como que un cuadrito. Dale. ¿Qué le pasó al bizcocho? Mi amor, perdón. Perdón. Tengo que contarte muchas cosas que pasaron mientras tú dormías. ¿Qué es esto, Carlos? Cuando tú le rompes la cabeza a alguien. Ok. ¿Qué tú hiciste con Yo mi no hice, bizcocho? espérate, yo no hice nada, vamos a empezar por ahí. Yo rescaté la situación. ¿Por qué? El bizcocho que hicimos a ciegas Que quedó riquísimo. quedó riquísimo. ¿Qué pasó? Cuando me levanté, nuestros hijos perros no se lo habían comido. No. Se la- Está Summer. Entonces, yo dije, ¿y qué vamos a hacer ahora? Me puso a hornear otro bizcocho, que es este que tuve aquí. Pero creo que se pasó un poquito de tiempo. Coño, pa. Perdón. Mira. Esto no se pasó de tiempo. O Que, sea. que no parece un planeta por dentro. Mira todas las capas que tiene. Negro, clarito, blanquito. Wow. Ok, mi amor, pero la intención es lo que cuenta. Está brutal. Yo no puedo creer que un bizcocho así gama haya quedado mejor que un bizcocho sin estar a ciega ni nada de eso. O sea. Mi amor, tranquilo. Tranquilo, te entiendo, te entiendo. Pero escúchame. Tranquilo. Escúchame. Ahora vamos para donde mami. Vamos a llevarle este bizcocho. Familia, mi mamá sabe hacer bizcocho. Ella fue la que nos dio la receta. Y una receta bien buena. En verdad, el bizcocho que hicimos a ciega, mudo, sordo, lo que sea. Quedó brutal. riquísimo. Oh my god, yo quería que los nenes lo probaran. Gracias, Summer. Pero, escúchame, vamos a llevarle esta. mami, a Dale, ver dale, qué dale. cree. Ay, que tú eres bien travieso. Familia, le voy a frostear lo quemado porque ella se va a dar cuenta. O sea, esa sí es una veterana en esto. Yo creo que ahora no se nota. No, le podemos ver yo hago esto. Esto fue la otra mezcla que sobró y lo hice también. No, ya yo nunca. Es la primera vez en mi vida que yo veo un bizcocho tan prieto. Ya lo quedó perfecto, corillo. Miren esto. O sea, con eso, olvídate tú. Llévatelo como alma blanca. Ay, Dios mío. Mira. Ma, quiero que pruebe el nuevo bizcocho que hice de cookies and cream con la receta que tú me diste. Lo traje especialmente para ti. ¡Wow! Me puse a inventar. No hay cucharita ni nada. Ahí, dale un No, un mordisco y ya. Ay, Dios mío. No metieron una pata de Ay, ma, por gallina Dios. ni nada aquí. Por Dios. ¿Ya? ¿Qué caramba es esto? ¿Qué le pasó? Está quemado. ¡Carlos! Dañaste una receta.
No quise dañarla. Los perros se comieron el que hicimos y hice ese. Es que no hay ni manera. Mira esto. Oh my God, esto es chicharrón de bizcocho. Amarillo, que pues, o sea, tengo que hacer otro video enseñándole bien el proceso. Es más, voy a hacer un video dedicado a eso, haciendo un bizcocho boricua, ¿verdad? Es que sí? verdad, es buena idea. Para No, Facebook. Para Facebook, pero con los 5 sentidos, nada de los ojos tapados, ni los oídos tapados, nada de eso. Les voy a hacer ese video, se los prometo, corillo. Y vamos a mandar a la abuela que lo pruebe otra vez. Dale, mira, que viste que el frosting quedó bueno, dijo mami. El frosting quedó muy rico. Hacho, Sí. Pobli lo hace brutal. No quiero imitación. No. A ver, mami le estaba Toma, diciendo. llévate tu imitación de tu chicharrón. Y nada, familia, déjanos aquí en los comentarios cuál sería la próxima receta que quieren que hagamos con los ojos tapados, con la boca tapada y con los oídos tapados. Y nos vemos hasta la próxima.